Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, a shawˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve le. A shawˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, a shawˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ, a shawˉ ve nyi ma awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ k'o Maꞈhtehˍ hkawꞈ 31 leh 33 g'aw taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ jaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ caꞈ, nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ a ve le. Hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 25 te leh 31 hk'a gaˬ g'aw nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn bvuhꞈ le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve law le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a sheh g'aw k'ai ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ a ve, awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ. Oˇ teˇ co-e teˇ yanˇ chi a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ k'oˆ haˆ. G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ maˇ haˆ pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ leh tawˇ ve yehˇ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ Maˍkuˆ leh Luˉkaꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui teˇ ceuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ Yoˇhanˬ awˬ hk'e, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'e oˇ Paˍmuˆ coˇ k'oˆ ve, teˇ chiˉ le, shaw chehˇ kuiˬ maˇ heˆ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ htaˇ, yawˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ a, awˬ hpaꞈ nawˉ-e ve suhˆ cehˬ tiˉ g'a mawˬ ve naˉ, coˇ hpehꞈ pa taw suhˆ cehˬ nawˉ-e ve tiˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'e co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve Htaˍwaraˆ tehꞈ nawˉ-e ve k'oˆ ve chi a hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi pa taw oˇ ve mawˬ leh Liꞈ hpu bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ maˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'e shehˆ hkawˇ yehˇ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yehˇ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kehˬ te chiˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, bawˆ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ponˬ laˇ ve pa taw, Pawˇluꞈ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ yehˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ရွေးနှုတ်ခြင်း, k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, k'awꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, aˬ htoꞈ ma le k'o, oˇ teˇ co-e hk'e awˬ ceˬ hawˉ daꞈ veuꞈ daꞈ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Awˬ ceˬ hawˉ ve tcuh awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh ponˬ piˇ ve, co awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma ve teh hawˉ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo hpu piˇ leh, leuˆ yuˬ leh vuiˬ hk'awꞈ leh ponˬ piˇ ve le. Leuˆ yuˬ leh ponˬ piˇ ve ရွေးနှုတ်ခြင်း. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ yehˇ ve teˇ hkawˇ hk'e hteˇ ve cawˇ ve ဖြောင့်မတ်ခြင်း. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui mawˬ le, a muˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ leh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ponˬ piˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw k'oˆ k'ai ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, leuˆ yuˬ leh ponˬ piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ meh uiˍ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ lonˉ chi hkawꞈ hkawˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ awˬ shu daꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ shu daꞈ ve hk'aˬ hk'e shu daꞈ le. Tawˇ hkawˇ lonˉ hkawꞈ mehˆ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ ponˬ leuˉ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ tcuh k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a piˇ ve. Chi ve awˬ hk'e awˬ lonˉ ma, awˬ lonˉ ma, awˬ lawn lonˉ htaꞈ a ciˉ shi maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve taˍ maˇ raˍ zaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ law. Uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ chi awˬ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uˉ peunˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uˉ peunˍ ve Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ law miˬ law hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ awˬ lawn chi awˬ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ le k'o, naˍ baˬ teˇ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkawnˍ g'a piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkawnˍ g'a piˇ ve, maˇ dawˇ lehˬ maˇ dawˇ k'aˇ, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yawˇ hui. Teˇ venˇ le le lo Kehˉsaˍ jawˇmawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ g'a keu ve, hpu g'a keu ve, teˇ venˇ le le lo shaˉ hoꞈ lonˉ te teh tuˬ awˬ pon hpu g'a keu ve, awˬ hkawnˍ g'a keu ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Zeˍroˆ k'oˆ ve paˍ tiˍ teˇ maˬ cawˬ ve, leh awˬ hk'e Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve paˍ tiˍ nyiˇ maˬ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Zeˍroˆ paˍ tiˍ k'oˆ ve chi awˬ, အမျိုးသားရေး k'oˆ ve, မျိုးချစ်ပါတီ leh a shu ve chaw ceuˬ haꞈ ve k'oˆ ve paˍ tiˍ teˇ maˬ leh, Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve sha hteˇ ma ve teˇ moˍ ve, paw sha paˍ teˇ moˍ ve paˍ tiˍ teˇ moˍ cawˬ ve. Chi nyiˇ moˍ hk'e awˬ g'aˇ eˍ daꞈ chehˇ ve le. Chaw paˉ k'o Zeˍroˆ paˍ tiˍ, chaw paˉ k'o Saˍduˆkehˇ k'oˆ leh, le awˬ moˍ lonˉ nyiˇ moˍ hk'e te eˍ daꞈ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, hk'awꞈ paˉ chehˇ tuˬ mehˆ, hk'awꞈ paˉ chehˇ tuˬ mehˆ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve hpu loꞈ la ve teˇ ha pun pun k'o, awˇ chi pun chi awˬ mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ g'a keu ve le. Yawˇ hui g'a ve hk'a peu-eˬ teˇ ha pun teˇ ha pun yawˇ maˇ yehˇ, awˇ chi pun chi awˬ hkawnˍ g'a keu ve. Chi pa taw, yawˇ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e keu te deˇ deˇ, hk'aˬ hk'e keu deˇ deˇ te, oˇ nyi ma maˇ sha. Chi ve teˇ ceuˬ yawˇ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ ve, yawˇ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'aw g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve nyiˇ maˬ teˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve dawˇ haˍ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ le k'o, စီးပွားရေး, hpu hk'aˇ shi hk'aˇ taˇ kaˬ hk'aˇ, စီးပွားရေး yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ, hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve chaw teˇ ha pun k'o, shehˆ chi ngaˇ pun chi awˬ hk'e kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ cawˬ. Laꞈ sheh hk'aw kanˉ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Laꞈ feuˆ laꞈ jaˬ meuꞈ ve kaˆ ve hk'aw g'a chehˇ ve, hpu ca maˇ g'a. Kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'uˇ suhˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ te chaꞈ maˇ yeˬ yaˬ. Kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw g'a jo meuˇ a ve, shaˍ jo meuˇ k'o shaˍ g'a meuꞈ jehˇ ve, meuꞈ jehˇ k'o leh meuˇ g'a suh tuˬ ve, chi pa taw dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nuˇ miˬ hpaweh k'o kaꞈ hpaweh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hpaweh kuiˬ maˇ cawˬ, hpaweh leh ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Chi teˇ maˬ hpaweh gaˇ kaꞈ hpaweh gaˇ kaꞈ hpaweh kuiˬ maˇ cawˬ ve, ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hpu shi ca haˍ jaˇ pa taw, a shu awˬ to yawˇ g'a haw ve, g'a haw caˇ ve, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ g'a tan caˇ ve, shu geh hpu g'a chiˇ ve, hpu shaiˍ maˇ g'a k'o yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ shu jeˬ shuˍ k'ai ve. Hk'e k'o, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, g'a tan caˇ ve, g'a paoˍ caˇ ve le. Yawˇ hui ve awˬ to kaꞈ g'a haw caˇ ve, yaˇ paˍ miˇ kaꞈ g'a haw caˇ k'ai ve, cawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ g'a paoˍ caˇ k'ai ve, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yawˇ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, လူမှုရေး, chaw law vaˇ law, chaw hkawꞈ chaw vaˇ, လူမှုရေး a caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ le k'o, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve kaꞈ chaw a ciˉ tiˉ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ chaw siˉ siˉ leh, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve kaꞈ pyaˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nawˬ hk'e kaꞈ pyaˇ kehˬ ve maˇ heˆ, nawˬ hkawꞈ daꞈ ve, nawˬ a tuˆ, ngaˬ hui a siˆ k'oˆ leh, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ kaꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi g'a cawˬ ve le, yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a ca k'o g'a heuˆ ve yoˬ. Oˇ Saˍmaˍriˆ chaw kaꞈ g'a heuˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ kaꞈ g'a heuˆ, G'uiˬsha taˇ heuˆ k'oˆ a yawˇ heuˆ k'ai ve le. Hpiˇliˇtiˆ chaw kaꞈ g'a heuˆ, heuˆ k'ai k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˬ daꞈ ve, nawˬ hui a chaꞈ chiˆ ve chaw k'oˆ leh le a laˇ, nawˬ hui a k'oˆ leh shawˍ baˬ ve, nyi ma hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ kaꞈ shawˍ baˬ leh pa taw hkanˍ haˍ jaˇ ve, လူမှုရေးပြဿနာ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o, yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu g'aw tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu g'aw tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma k'o chi shaˉ hkiˆ te maˇ g'a. Mawˬ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve mawˬ ve, dawˆ pehˍ mawˬ ve, yaˇ miˇ ma mawˬ ve, shaˉ hkiˆ te maˇ hpehꞈ, tehˆ tiˍ te maˇ hpehꞈ, yaˇ miˇ ma haꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ. Hk'e k'o, hpu chiˇ caˇ paˍ peh jaˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ leh, meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpu cawˬ paˍ teˇ maˬ hpu aˬ miaꞈ chiˇ caˇ ve awˬ g'aˇ hehnˇ ve, teˇ hpawˇ lo k'o awˬ hkawnˍ shaw ve awˬ hkawnˍ keu ve hehnˇ jaˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw ve, shu teˇ htehꞈ shaw tcuh k'o nyiˇ htehꞈ shaw ve, teˇ htehꞈ shaw k'o shehˆ htehꞈ shaw ve le. Hpu chiˇ caˇ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ leh, awˬ hkawnˍ shaw hehnˇ jaˇ ve, g'a tuˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ naˉ le. Maˇ cawˬ, kanˉ maˇ cawˬ leh ca caˇ haˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ ca chiˇ k'o, a toˇ chiˇ maˇ maˇ k'awꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ hkawnˍ k'o shu teˇ htehꞈ g'awˇ k'o yawˇ nyiˇ shehˆ htehꞈ k'awꞈ g'awˇ la te maˇ la-oˬ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve ponˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ leh doˇ hkiˇ taˆ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ leh hkui sheh laꞈ sheh maˇ hk'eu ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve leh doˇ hkiˇ taˆ leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma leh awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, chi teˇ chi teˇ g'aˇ chi hk'a shuˍ ehˍ shawˍ piˇ ve awˬ htaiˍ, hk'a shuˍ ehˍ awˬ htaiˍ fuiˍ teh leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le. Chi hk'e awˬ htaiˍ teh piˇ ve. Hk'e k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˬ lo g'aꞈ k'oˬ leh, venˇbaˬ lo chehˇ tcuh ve, awˬ viˉ awˬ nyi a ciˉ cehˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ hpfuhˇ lehˬ ca tawˆ la k'o, oˇ hkiˬ tuꞈ keuˆ awˬ lawn k'o g'aꞈ k'oˬ ve, maˇ heˆ awˬ hkehˇ la ve na-e la k'o maˇ na keuˆ g'aꞈ k'oˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, neˇ geh ve maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw maˇ chehˇ, venˇ jaˇ lo g'aꞈ k'oˬ ve, oˇ chaw liˇ vaˇ liˇ chaw hk'awꞈ chaw vaˇ, လူမှုရေးပြဿနာ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ hui g'aꞈ k'oˬ laˇ tuˬ na, hk'aˬ hk'e teˇ hkui ngaˬ hui ve hpu chiˇ a ve a toˇ teˇ hpaˍ shawˍ k'ai ve la, oˇ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hpaˍ shaˍ baˬ daꞈ yeˇ, hpaˍ shaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ hui hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve teˇ ha pun k'o nyiˇ chi pun chi awˬ bon kanˉ te paˍ miˇ taˇ suˆ hpehꞈ ve, bon hoˉ bon naˬ bon kanˉ te paˍ paw hkuˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ chi, yawˇ hui ve nyiˇ chi ရာခိုင်နှုန်း miˇ taˇ suˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ chi teˇ moˍ cawˬ, hpu tanˇ ca hehnˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi nehˉ hk'e le, dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh a shu nyi ma cawˬ ve hk'e le ha lehˬ k'a tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ bon yehˬ hk'aw lo a shu htaˇ chi awˬ g'a tuˉ tanˇ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ gaˬ leh hui tcuh tuˉ tanˇ ve Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ pa taw, tuˉ tanˇ ve bon yehˬ hk'aw g'a tuˉ ve, gu ehˉ g'a tuˉ tanˇ ve, aˉ chi ehˉ meh piˉ la nuˇ g'a tuˉ, tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ e laˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw kanˉ te chehˇ bon maˍ paˍ chi teˇ g'aˇ chaꞈ nyi ve, a nawˬ ve chi maˇ biˇ daꞈ law, awˬ kuiˉ haiˇ cawˬ law k'oˆ k'o, chaw yawˇ geh cawˬ ve awˬ kuiˉ haiˇ maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ te haw piˇ leh tuˉ tanˇ tcuh ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ geh yuˬ laˬ ve tanˇ tuˬ haꞈ yuˬ leh, awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ k'awꞈ vuiˬ leh, yawˇ geh lo hk'a dehꞈ k'awꞈ teh sheˍ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ k'awꞈ te haw leh tuˉ tanˇ tcuh ve. Hpu shi ca haˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ, bon kanˉ te paˍ teˇ moˍ g'a bon yehˬ hk'aw lo ehˍ hk'ehˍ k'awꞈ te caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Yawˇ hui ve tuˉ tanˇ tuˬ k'o maˇ daꞈ le, maˇ kehˬ k'oˆ leh, oˇ yawˇ hui geh teh haw ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ g'a k'awꞈ vuiˬ leh g'a tuˉ tanˇ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve dawˇ haˍ jaˇ ve, chaw chi hk'e ve teˇ moˍ teˇ meunˍ hiˉ hiˉ g'a cawˬ ve ceˇ. Bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ meunˍ hiˉ hiˉ g'a cawˬ ve. Chi hk'e chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh awˬ hk'e nyiˉ lehꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve. Chi ve ceh tiˉ maˇ sheˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ oˇ teˇ ceuˬ hkawꞈ hiˉ g'a cawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ tiˉ ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh hpa hpu lonˉ veuꞈ a leh, yaꞈ k'aw ceh lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve chaw hkawꞈ hiˉ g'a cawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ moˍ aˬ htoꞈ ma maˍ le. Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a ceh tiˉ maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve bon maˍ hkawˇ a yawˇ hui maˇ na. Yeˍsuˆ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ a maˇ na, Yeˍsuˆ htaꞈ tawˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ shaꞈ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Moˉseˍ ve tawˇ hkawˇ a ceh tiˉ na yuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve teˇ moˍ shuˍ shaꞈ jaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, gu na piˇ ve ponˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve. Teˇ hpawˇ lo k'o Moˉseˍ ve awˬ liˇ k'awꞈ teh leh k'awꞈ nyiˉ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ k'ai meh, choˬ paˉ k'ai meh, g'a leuˆ yuˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ moˍ cawˬ sheˍ, Ehsenˇ k'oˆ ve, Ehsenˇniˆ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Chi teˇ moˍ g'a awˇ hinˉ g'a cawˬ ve ceˇ. Awˇ hinˉ g'a. Chi teˇ moˍ awˬ hk'e yawˇ hui lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh chaw geh maˇ chehˇ. Chaw yaˇ geh vuiˇ vuiˇ chehˇ ve, oˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ vuiˇ vuiˇ chehˇ. Taˍ yaˇ aˉ htoˆ ve te naˉ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ ve, teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve, ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ ve teˇ moˍ k'oˆ leh, a lo, k'ai ve hkawˇ g'a na tuˬ maˇ shiˍ. Nyi ma hk'aw nyi ma nyiˇ jaˇ ve le laˇ. Oˇ, hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui hpawˇ kaꞈ kehˬ lehˬ shawˇ leh maˇ cawˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ. Chi hk'e ve awˬ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve taˍ baˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve nyiˉ tiꞈ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn. A sheh ngaˬ k'oˆ le, awˬ hk'awꞈ g'a keu ve, hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ maˇ te chaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ jaˇ. Hpu shi hpawˇ, hpu shi g'a kuiˬ kanˉ maˇ cawˬ. Hpu shi maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'o shu yuˬ k'ai ve, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ shawˆ k'a shawˆ, shu tiˉ shawˍ k'ai peuˬ la ve, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw hkawˬ chaw vaˇ kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hehnˇ jaˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve, biˇ baˬ g'a k'oˍ laˇ ve, hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ, k'o htoˇ laiˉ ceuˬ laiˉ miˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ ceuˬ le a laˇ, laiˉ ceuˬ. Chi hk'e ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui k'oˆ biˇ sheˆ a ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 25 teˇ g'uˇ suhˍ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve yoˬ. A sheh Liꞈ hpu chi sehˉ ceh g'aw ve le. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ aꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh tuˬ aꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ toˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ taˇ dawˇ hiˉ ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Mvuhˇ hpe lo poˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve. Ngaˆ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ te. G'uiˬsha chi taw taw nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ k'o, chi aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'e, veuꞈ k'aˇ awˬ pon nawˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ hkiˉ ve le. Hehˆ puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ ve hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve htaꞈ nyi-oˬ. Awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ maˇ te, hkeh maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ hk'e taw kaꞈ maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh jaw k'oˆ ve. Hehˆ puiˉ hk'aw lo venˇ ve shiˍ yaꞈ ve Sawˉlaꞈmonˍ ve aˉ poꞈ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yehˇ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e shiˍ yaꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e Sawˉlaꞈmonˍ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve aˉ poꞈ lonˉ k'oˆ ve, chi nyiˇ maˬ tehˆ leh taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ leh maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te, shiˍ yaꞈ teˇ hpaˍ hkeh maˇ g'awˬ kanˉ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve chi taw taw daꞈ k'o ce le. Nawˬ hui htaꞈ lehˬ leuˉ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te maˇ haꞈ shaˉ la tuˬ le. Chi pa taw taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, dawˇ hkiˉ ve pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ zuhˬ la tuˬ nawˬ hui a shu teˇ g'aˇ te g'a ve le. Hk'aˬ hk'e taw taw maˍ laˇ le Yeˍsuˆ. Taˇ dawˇ hkiˉ, caˇ tuˬ awˬ pon veuꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ hiˉ. Nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ pa taw a shaꞈ kaꞈ teˇ lehˍ maꞈ maˇ mvuh la ceˇ. Nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ teˇ nyi nyiˇ nyi maˇ zuhˬ la ceˇ. Chi taw taw k'oˆ laˇ mehˍ Yeˍsuˆ. Dawˇ hkiˉ pa taw a shaꞈ kaꞈ maˇ mvuh la. A shaꞈ kaꞈ teˇ nyi nyiˇ nyi teˇ nyiˇ a pa kaꞈ maˇ zuhˬ la. A ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Ngaˬ ehˉ nyi ngaˬ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, hehˆ puiˉ hk'aw viˉ ve shiˍ yaꞈ ve teˇ hpaˍ nyi ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, taˇ dawˇ hkiˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ ve, nehˉ hk'awꞈ awˬ pon dawˇ hkiˉ ve, laˬ tuˬ ve awˬ pon dawˇ hkiˉ ve chi venˇbaˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ pa taw le, G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha cawˬ k'oˆ ve, ga laˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ yawˇ a tiˉ maˇ maˇ piˇ maˇ yonˍ ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ teˇ k'o shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ g'a dawˇ nyi tuˬ maˇ heˆ, g'a dawˇ nyi ve kanˉ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hkiˉ, G'uiˬsha leuˉ lawˬ lawˬ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ piˇ g'a ve yoˬ, lawˬ lo lawˬ k'oˆ g'a tuˬ a sheh maˍ oˬ ve le. Liꞈ hpu cawˬ ve lawˬ lo lawˬ k'oˆ g'a tuˬ k'oˆ leh maˍ oˬ ve kaꞈ, dawˇ hkiˉ lehˬ, ngaˬ piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ yonˍ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ beuˬ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha leuˆ k'ai ve chi venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ hehnˇ chaweh maˍ laˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hehnˇ chaweh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh shawˉ pawˍ aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ ve mvuhꞈ cehˬ suhˉ veˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw feuˉ piˇ deh piˇ ve k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve biˇ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi venˇ ve shiˍ yaꞈ ve shawˉ pawˍ k'o aˬ miˍ hk'aw goˇ leh baˬ keu tuˬ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha hk'e taw taw feuˉ piˇ deh piˇ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha meuꞈ suh tcuh tuˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ meuꞈ suh tcuh, ga piˇ tuˬ yoˬ, te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a maˇ hkanˍ chehˇ piˇ-a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a k'oˆ ve leuˉ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon laˬ tuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ saˉ chehˇ hk'a shuˍ-ehˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, စိုးရိမ်ပူပန်မှု, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, a heˆ laˇ, a cawˬ laˇ. Zuhꞈ ve, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ yaˇ paˍ mehˉ k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ yaˇ miˇ mehˉ k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ ve saiˍ kehˍ mehˉ k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ ve kaˇ mehˉ k'ai tuˬ naˍ, zuhꞈ-a kaꞈ nyi ma awˬ teꞈ-a ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ chi awˬ maˇ te chaˍ ve, hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve maˇ te chaˍ ve le. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'a peu-eˬ shuˍ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yaˇ htaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ hteˇ k'ai-a maˇ haˆ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ bon pawehˇ kaꞈ k'ai-a maˇ haˆ. Hk'aˬ teˇ kaꞈ bon yehˬ chiˇ-a ve kaꞈ k'ai maˇ haˆ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ-a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, dawˇ maˇ lehˬ dawˇ maˇ k'aˇ ve, maˇ te chaˍ maˇ yeˬ yaˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ. Ngaˬ hui caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve nyi ma, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ-a ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui kaꞈ uˉ peunˍ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ na g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ ve pa taw dawˇ haˍ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Dawˇ haˍ leh suh loˍ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Chi taw taw taˇ dawˇ haˍ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ ehˉ kaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve, caˍ piˇ chehˇ ve, shiˍ yaꞈ ve heh puiˉ hk'aw viˇ-a ve shiˍ yaꞈ ve kaꞈ ngaˬ feuˉ piˇ deh piˇ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e oˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ngaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi message chi teˇ maˬ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve uˉ peunˍ ve aꞈ kehˉ, a shu uˉ peunˍ tcuh k'oˆ le sheh awˬ lawn lonˉ ma hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo tehˆ maˍ laˇ ve, shiˍ yaꞈ ve heh puiˉ hk'aw viˇ yaꞈ ve, shu maˇ haꞈ shaˉ hkui maˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉlaꞈmonˍ veuꞈ ve aˉ poꞈ aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve jawˇmawˇ ve g'oˇ loˍ lonˉ-ehˍ, shi, shehˉ, hpu, niˬ laˬ paˍ daꞈ myaˇ a loˇ, yawˇ ve g'oˇ loˍ lonˉ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ ca taˇ cheˆ g'aꞈ maˇ g'a ve, yaꞈ nyi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, hpu shi shehˉ leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpaˇ tawˉ leh te-a ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve aˉ poꞈ g'oˇ loˍ aˉ poꞈ lonˉ aꞈ kehˉ, heh puiˉ hk'aw viˇ-a ve shiˍ yaꞈ veˆ lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te heh puiˉ hk'aw shiˍ yaꞈ veˆ-a, yaꞈ nyi veˆ leh shawˉ k'o suh tuˬ ve a, hk'aˬ hk'e te awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ le. Shiˍ yaꞈ veˆ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ chehˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ lo veˆ-a ve yoˬ. Liˍ liˍ paˇ naˉ, maˇ hkawˇ k'o liˍ liˍ paˇ, a laˬ hk'e chi g'uˇ suhˍ ve a k'a ciˉ shuˍ la ve, yawˇ awˬ dehˬ k'oˍ cawˬ ve, awˬ dehˬ k'oˍ g'uˇ suhˍ te hk'e te veˆ ve awˬ k'a, liˍ liˍ paˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ bon maˍ chehˇ kuiˬ heh puiˉ hk'aw shiˍ yaꞈ veˆ veˆ-a ve, yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh vuiˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve Sawˉlaꞈmonˍ ve veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ lo veˆ-a ve shiˍ yaꞈ veˆ lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, aˉ poꞈ zuhˬ lonˉ chi awˬ vuiˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ yaꞈ veˆ-a, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ-a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, daꞈ jaˇ ve, biˇ lawꞈ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, venˇbaˆ yaˇ yoˬ le. Hpu kaꞈ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ, venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ-a ve teˇ yanˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpu cawˬ shi cawˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ, kaˇ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve, daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, nyi kaꞈ maˇ nyi sha. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh uˉ peunˍ tuˬ a hkaw anˬ piˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'a daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ chi htaꞈ na g'a tuˬ ve, chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw mvuhˇmiˬ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hpaˍ shaˍ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ peu ve awˬ ti kaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ, bon hkawˇ kaꞈ teˇ geh kaˇ ve, bon lawˬ kaꞈ teˇ geh lawˬ ve, uˉ peunˍ kuiˬ kaꞈ shuˍ ve, chaw ceuˬ kaꞈ shuˍ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ shuˍ ve, aˉ yaˇ kaꞈ shuˍ ve, shuˍ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ chi nyiˇ g'aˇ shuˍ daꞈ jaˇ kaꞈ, awˬ bon awˬ hpfuhˇ cawˬ kuiˬ lo peu daꞈ k'ai ve, hk'aˬ teˇ hk'e peu daꞈ k'ai le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma uˉ peunˍ le k'oˆ k'o, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ teˇ shawˉ le le taˆ la leh, hk'aw hk'oˆ lo huˉ a leh kuˬ heuˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ gaˇ k'o, taˆ la, kuˬ hkawˇ chi htaꞈ Sawˉluꞈ g'a kaˇ ve, kawˆ jaˇ ve, yawˇ nyi ma hk'aw htoꞈ ma uˉ peunˍ le. Maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ ve veuꞈ k'a lonˉ, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu lonˉ, yawˇ ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ. Maˇ ha lehˬ ve k'oˆ htaꞈ hpehꞈ le, kawˆ ve suhˉ yeˬ ve nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi htaˇ, Daˍviˆ ehˉ-aˬ maˇ kawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ha lehˬ ve hk'aw ca bawˆ ve yawˇ g'a ve. Chi pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ceh peu daꞈ k'ai ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-eˬ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ, nawˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ, chi ceh tiˉ peu daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh laˇ, chi ceh tiˉ peu daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ shuˍ daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ-eˬ yoˬ, teˇ geh chehˇ ve mvuhˇmiˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Canˇ paˍ ve laꞈ caˉ laꞈ hk'eu uiˍ jaˇ ve a yawˇ nyi ma hk'aw yuˬ keu leh uˉ peunˍ tcuh pa taw, yawˇ dawˇ haˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ leh maˇ g'a shonˇ paˍ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to hkaˉ ce heuˆ leh, canˇ paˍ ve hkaˉ ce heuˆ leh g'a suh taˍ ve. Daˍviˆ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ tcuh leh chehˇ kuiˬ piˇ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve hk'oˆ, awˬ leh meuˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi maˍ laˇ gaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ taˇ dawˇ hkiˆ, hk'aˬ hk'e va veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ caꞈ le. Yaꞈ sheh k'o k'ai le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh peuˬ k'o, loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ ve a shaꞈ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ awˉ lawˉ piˇ leh, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai leh bawˆ pa taw, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ maꞈ bawˆ g'aˇ ve, canˇ paˍ ve htaꞈ g'a leh k'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuh. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuh teˇ hk'aw lo taˇ hkuiˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, taˇ vaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ maˇ heˆ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha leuˆ lawˬ lawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ uˉ peunˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ taˇ hpehꞈ tcuh. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ. Chi lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ cawˬ ve, seek the righteousness tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve lehˬ, laꞈ caˉ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ tuˬ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aw laꞈ caˉ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ caˉ lehˬ shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ haˍ hk'e le taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawˉ caˇ, nyi ma hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ mehˍ.